Dans une vaste savane africaine, bien au-delà des horizons que l'œil pouvait atteindre, vivait un roi lion majestueux. Son nom était Simba, et il était reconnu dans tout le royaume pour sa sagesse, sa force et sa générosité. La savane, qui s'étendait sous ses pieds, était l'un des lieux les plus splendides et prospères de la terre. Les herbes étaient d'un vert éclatant, les rivières coulaient librement, et les animaux vivaient en harmonie sous sa protection. Cependant, malgré sa grande renommée, Simba portait un lourd fardeau. La terre, jadis fertile, avait commencé à se faner. La pluie se faisait rare, et la chaleur du soleil semblait brûler encore plus fort chaque jour. Les animaux se plaignaient, les récoltes se fanaient, et les rivières se tarissaient. Simba, bien qu'il fût le roi, ne savait pas comment inverser cette malédiction de sécheresse. Un soir, alors que le soleil se couchait lentement derrière les montagnes, un vieux lion sage du nom de Kasi vint trouver Simba. Kasi était un ancien conseiller du roi, respecté par tous pour sa profonde connaissance des mystères du monde naturel. Simba, dit Kasi, tu as dirigé cette terre avec courage et sagesse, mais il est temps que tu cherches des réponses au-delà de ce que tu connais. Il existe un chasseur de nuages, un homme mystérieux capable de capturer les nuages et de les faire pleuvoir. Simba leva les yeux, surpris. Un chasseur de nuages? Mais où puis-je le trouver? Kasi sourit doucement. Il vit au sommet des montagnes lointaines, là où les vents soufflent fort. Mais il n'accorde son aide qu'à ceux qui sont dignes et qui comprennent la valeur de l'eau. Simba, bien décidé à sauver son royaume, entreprit immédiatement le voyage. Il marcha pendant des jours, traversant des forêts denses, des rivières asséchées et des collines balayées par le vent. Chaque nuit, il campait sous les étoiles, pensant à son peuple, à sa terre et à la lourde responsabilité qui pesait sur ses épaules. Un matin, après de longues semaines de marche, Simba arriva enfin au pied des montagnes. L'air y était frais, et la terre, encore humide des rares pluies récentes, semblait pleine de promesses. Mais au sommet, les nuages étaient si denses qu'on ne pouvait rien voir au-delà. Simba commença à grimper, les rochers glissant et le vent soufflant fort contre lui. Au sommet de la montagne, il aperçut une petite cabane en bois, dissimulée parmi les rochers. Il s'approcha et, à sa grande surprise, un homme âgé l'attendait déjà. C'était l'homme dont Kasi lui avait parlé, le chasseur de nuages. Il portait un manteau fait de peaux d'animaux, et son regard était aussi perçant que le vent de la montagne. « Tu as fait un long voyage, Simba, dit le chasseur, je savais que tu viendrais. Mais dis-moi, pourquoi cherches-tu les nuages ?» Simba, bien qu'un peu déstabilisé par l'accueil mystérieux, répondit avec sincérité. « Ma terre souffre. Mes rivières sont sèches, mes champs brûlent sous le soleil. Je suis venu chercher la pluie pour mon peuple. » Le chasseur de nuages le regarda longuement, puis lui dit, « La pluie que tu cherches n'est pas un simple cadeau. Elle doit être méritée. Les nuages ne se laissent pas dompter facilement. Ils suivent ceux qui savent les respecter et comprendre leur véritable valeur. » Simba se sentit humble devant ces paroles. « Je comprends. Mais que dois-je faire pour gagner la pluie ?» Le chasseur sourit, et son regard devint plus doux. « Il y a 3 épreuves que tu devras passer. La première est celle de la patience. » « La patience ?» demanda Simba, perplexe. « Oui, répondit le chasseur. Tu dois rester ici pendant 7 jours sans réclamer quoi que ce soit, sans rien demander. Si tu peux attendre et observer sans hâte, tu auras gagné la première épreuve. » Simba, bien que surpris, accepta le défi. Pendant les jours suivants, il s'assit en silence, observant les montagnes, écoutant le vent et la nature, sans jamais s'impatienter ni chercher à imposer sa volonté. Le vent soufflait fort, les oiseaux chantaient, et la neige tombait parfois, mais Simba resta calme, en harmonie avec tout ce qui l'entourait. Le 7e jour, le chasseur de nuages apparut et lui dit, « Tu as fait preuve de patience, Simba. Tu as mérité la première épreuve. La deuxième épreuve était celle de l'humilité. Tu dois maintenant offrir quelque chose de précieux à la montagne, dit le chasseur. Je veux que tu donnes un bien que tu chéris profondément. » Simba réfléchit longuement. Il possédait de nombreux trésors dans son royaume, des bijoux, des artefacts anciens, mais aucun n'avait la valeur de son couronne, symbole de son pouvoir. Pourtant, Simba savait que c'était une épreuve d'humilité. Avec un grand respect, il ôta sa couronne et la posa sur le sol, offrant ce symbole de pouvoir à la montagne. « Tu as appris à te détacher de ton ego, dit le chasseur, tu as passé la deuxième épreuve. La troisième et dernière épreuve était celle de l'écoute.
Tu dois écouter le vent et comprendre ce qu'il te dit, expliqua le chasseur. Ce n'est qu'alors que tu sauras comment appeler les nuages. Simba ferma les yeux et tendit l'oreille. Il écouta le vent qui soufflait sur la montagne, cherchant à comprendre ses murmures. Après de longues heures, il comprit, le vent portait avec lui des messages de la terre et des étoiles. Il comprit que la pluie viendrait non pas par la force de son pouvoir, mais par l'équilibre qu'il devait maintenir entre la terre, les hommes et la nature. Tu as écouté et compris, dit le chasseur avec un sourire, tu as maintenant le droit d'appeler les nuages. Simba se leva et, d'un geste large, tendit les bras vers le ciel. Il murmura les mots du vent, et soudain, les nuages commencèrent à s'assembler dans le ciel, gris et majestueux. La pluie tomba, d'abord doucement, puis en torrent, nourrissant la terre assoiffée. Simba retourna chez lui avec la pluie, sauvant son royaume de la sécheresse. Mais il avait aussi acquis quelque chose de bien plus précieux, la sagesse de respecter la nature, de comprendre l'équilibre et de savoir que le pouvoir, bien que grand, doit toujours être utilisé avec humilité et patience.